turasubiye kuramutsa no kubaha ikaze banywanyi mukurikira wa n'amakuru tubagezaho kira yose Kuri mbonesha ya hose ni yuzi Turikuwa mungu kuitariki ya cumi ukwezi kwa na tu Ibiri na mirongi biri enakane Aho muhiriri ya hose turabahaye ya kaze ni muze e kuchi kwa Leka inkuru yuka ku ya nguru turamutse chukubri bari mu burundi Wari mu bice bitandukanye mu gisagara cha Bujumbura ni gitega nabari mu ntara abari mu bice bitandukanye mu bihugu bibanye abari ku mugabane wa afurika ese abadukurikiye bari muri afurika y'epfo mwoba bumeze gutegira icyo mushikiriza muri komande ya mudusiramutse turabahaye ikaze rero kandi abandi benshi badukurikiye bari ku migabane yakorewe nka leta zunze ubumwe za amerika canada heburaya aziya na Australia n'ibindi bihugu byinshi tutadondaguye ni ubwanye rero bw'amakuru agezweho tubagezeho byinshi bitandukanye bivugwa muri politiki ariko uyu munsi tugiye kuyihuza n'igisata cy'inkino dinamo yo mu burundi yanse gukina igaragaza visit rwanda abantu benshi bakavuga ati ntaho bocikira rwanda mu nkino z'amaboko za basketball zitirwe Basketball africa league ni bari kane zarage zitanguye muri afurika yepfo murwi dinamo bbc aserukira uburundi muri izo nkino waranse gukina wambaye umwambaro ugaragaza ikimenyeco cha viziti rwanda hariye mu rukino w'udinamo bibisi yatsinze mo caputawuni tayigazi yo muri afurika y'epfo wa gatandatu ku kibuga cya sanibeti arena mu gisagara cya paritoriya muri afurika y'epfo abantu benshi rero bakaba babigarutse ko ndetse n'abaharanira agateza k'akazina umuntu harimo pacifique n'ahazwi nawe akaba yabigarutse ko n'abandi benshi bagiye batandukanye yaba mu rwanda no mu burundi mbere abakunzi ba dinamo bbc umutima wari mu mutwe kuko uwo murwi wari wankiwe n'abategetsi b'uburundi ukina wambaye umwambaro uriho ikimenyesho ca visit rwanda mm -hmm. amamaze urwanda gikangurira abakarurugendo kurusura kuva mu gatondo kokuriuyu wa gatandatuheze umurwiwadinao bbc wategetswe n'ishirahamwe ryumupira wmabokouburundi naleta y'uburundi utambara umwambarouriikimenyeco ca vizitwandaimokouburundi bagiriza uwandaguhungabanya umutekano w'burundi iyo uwanda aruhakana gusa politike n'inkino biratandukanye umukuru w'igihugu awe havuye akeza umugwiw amakuru ava mu biro vy'umukuru w'igihugu c'uburundi yemeza ko dinamo yambaye umwambaro uri ku rwanda kuba bari ugushigikira igihugu c'abake bac'u rwanda ivyo febabu havuye ibigarigariza no mu butumwa barungikiye abateguriryo iryo higanwa bwagiye habona mutegetsi muri fababu yagize icyo hatangariza bibisi yavuze ko bategetswe ko dinamo itambara impuzu ziri ko viziti rwanda kandi ko ibyo hari nabanduka ibyo rero vyagaragariye mu butumwa bw'iryo shirahamwe bwarungikiye abategura basketball africa liague bibici yaronkeye ikopi ya mara bamwe mu baherekeje mubwidinamo BBC muri afurika yepfo nawe yaganiriye na BBC ya inyuma y'umutaka yavuze ko bari biteguye gukina ariko banki gukoresha umwambaro uri ku visiti rwanda ariko bavuze ko abategura ikiganwa bamenyesheje ko amategeko atomoye ko imirwa yose itegerezwa kwambara icyaka n'igiciro cya visiti rwanda kuko ariwo muterankunga mukuru bamwe bavuga bati visiti rwanda niwo muterankunga wa basiketibolo afurika ligue c bare twese utegerezwa kwambara umwambaro

bamwe mu baherekeje dinamo bavuga ko n'aho abarongoye firigo n'abarongoye igihugu babankiye bari bavuze ko mu gihe batoki batokina bategura iryo higanwa babwiye ko urundi ruzoce ruhagarikwa imyaka itanu gutwita ayo mihiganwa bwongere buhanishwe amande inyuma y'imari ndende umukorodinamo wa bibisi wavuye bemererwa gukena izo nkino ku muhinga mubaje gupfuka icyapa cya viziti rwanda ku mwambaro wabo urukino rwabaye isaha imwe y'ijoro amasaha yo mu burundu no mu rwanda adinamo yatsinze amanota mirongo inani n'atandatu kuri mirongo irindwi n'atatu ya kefutabune tayigazi inyuma y'iyo msinzi ya dinamo umukuru w'igihugu cy'uburundu paul kenda yishimiye abicishije ku rubuga rwe rwa ekuse yahoze ari tweeteri ya keje umugura dinamo ko wateye iteka uburundu akaba yongeyeho agira ati turabateye intege umukino w'iziza ukurikira mutere imbere nkumuzinga turi kumwe ntabwe kabitige kanejwe uyu munsi w'Imana dinamo mu itana mu mitwe na fisi laba wo muri Maroc ku isa cumi y'umuhingano amasaha yo mu Burundi no mu Rwanda Basketball Africa League ni higanwa rya vutse muri 2019 ku bufatanye bw'ihiganwa ry'umupira w'amaboko muri American NBA ni shiramwe ryo umupira wa wa basketball ku isi muri Africa ni FIBA Africa cyangwa rya mbere rikaba taratanguye muri bibiri na mirongo ibiri na rimwe ribera i kigali mu rwanda uyu mwaka rero iryo higanwa rikaba ritegurwa mu turere dutatu twa afurika ni niri karahari na sara nayo kwigenza neza bakazohurira mu nkino za nyuma i kigali mu mezi ya rusama na ruheshi uyu mwaka wa bibiri na mirongo ibiri na kane ibyo byose rero byaje binakurikirwa n'ayandi majambo atandukanye ku mbuga ngurukana ubumenyi reka turabire hamwe icyo paswiki ntazwi yoba yatangaje nyuma rero y’ibyo byose byatangajwe nawe yatanzwe agira ati ndakeje mu rwudu na mubi bisi munsi y'izi nyamberwe hedede korompa mu higanwa urimo muri afurika y'epfo ni na mubbc yatsinze caputawun tayigazi ku minota mirongo inani n'atandatu kuri mirongo irindwi n'atatu igihe cyose umurundi yagize insinzi mu mahiganwa mpuzamahungu iba ari iteka ku barundi twese ni cyiza cyose kiza ku munyafurika na cyo dukwiriye kwamata ukishimira visiti rwanda ntacyo itwikira nk'abarundi igihugu cyose cy'afurika turifuriza gutera imbere hanyuma ibyo kuturusha twiga natwe kubyungukamo kurusha kugwanira gusamburana imwari zari nyinshi ariko ngo umuti wabonetse nibyo byiza abandi bakinyiye banyegereje ahanditse visiti rwanda rubikino ntabwo twabandanije kwamamaza visiti rwanda gutyo impande zose zaronze icu zifuza hari aha abagabo ntihagwa ibara imana ikomeze ibaremeshe amahoro nifurije izindi nsinzi nyinshi umurwayi wacu dinamo bibisi ibyo rero nibyo na pasipiki eni hazwi ariko akaba yaheraheje agira ati hari ikintu benshi batazi pubilisite ihagaze mu kuvuga no kwerekana ikintu inshuro nyinshi maze kikamenywa na benshi mu kurwanya viziti rwanda batwara ubundi batumye ivugwa cyane kandi imenyekana mu batari bayizi bonene bayamamaje batabizi ngo ubundi mu gihe udashobora kugikuraho icyo wanka wirinda kukivuga ukigira uutakibonye kugira ntiwongereze bakibona nkaho guta umwanya kuri viziti rwanda ngo abategetse ni bige kwamamaza viziti burundi buriya ubwo butumwa rero pasupikane ntihazwi iyo bayageneye abategetsi ni ibyo rero byari byifashe bumviriza ko ibintu byari bikomeye mu gihe kandi rwo rukino rwa hedodinamo nayo itsinze amakota mirongo inani n'atandatu kuri mirongo itatu ya capitaniel tayigazi kuri utu yabandandize mu gisagara cya bujumbura aho hariya umuntu umwe ahereje kwitaba imana yitanywe n'umujyaga nkuba amufashe ariko hararoba mu mugende w'amazi abantu musore bivuga ko yari umunyeshuri yitabye imana ku muhinga mu rukuri w'icendanwarane bibiri na mirongo irindwi na kane ahitanywe n’umuyaga nkuba aho yari kubarondera amafi mu mugende w'amazi ni hafi y'ibitaro bya polisi biraho bita kuri shanete neza na neza imbere ya sitasiyo ya mwagaze muri karitsiye y'icumi iri muri zone ngagara mu mwisagara nshyapujombura uko byiganwa n'umwe mu bari kumwe bari batatu ariko bararoba muri uwo mugende w'amazi niho bashaka kujabuka hakurya baciye munsi y'igitaro urwa bariko baragenda niho nyakwigendera yifatikiza ku rutsinga rw'amatara atarubonye aca arafatwa bagenzi be babibonye ngo bagerageje no kurangene bumufasha ariko biranga kuko bari mu mazi bariruka baravayo umwe muri bo ngo nawe yari yafashwe we yatabawe nuko yari asanzwe afise agakomere muyaga nkuba rero ukaba udafata umuntu afize gikomere muryango umuhisi rero nubwo utari bwahashike waciye umenyeshwa iyo nkuru ibabashe muri kanya rero abanyagihugu bari kumwe n'abajerwe umutekano rero bakabaarahejeno kubahavuye bakura ikiziga muri ayo mazi inyuma yuko aho muri regidaso bakuramo umuyaga nkuba muri urwo rutsinga ikiziga rero kikaba caciye k'ijana mu buretero bw'ibitaro bakarerevyeho mukamenge nako kandi tuba ndanditse izi nkuru ku munsi mpuzamahungu w'abakanyizi iruhande yo gufasha imigambi y'iterambere bicaye mu rurimi rw'ifudisi kiyirashira imbere mu myitwarire yacu yaca inyungu bwiza hamwe n'iterambere ridakumira mu munana intwara ne na mirongo na kane, zanzu musu wa hari wa gate kake mu kenyazi, ikigo kishinze gusubiza kanovera isindi ma IFDC icari cyatunganije, musi wo kurimbura no kurabira hamwe, ibyo bakoze mu mwaka wose. Nicanicanu Rujai ne Ruhara no Rwico ke gwamugco ta zitera mbere ridakumira, ryo rimbura rikaba yarabiye no kunywa kwa Donatus Conference Center mu Gisagara Kya uko bishikirizwa na marisere nibasumba arongoye ikigo yafudisi mu burundi nta mubehe bamaze gushika ko mu bijyanye no guha ikibanza bakanyenzi uburenganzira bwo gufasha mu iterambere irashimishije bigaragara ko mu bikorwa batanguye muri uyu mwaka aho ubwambi wo gushyigikirana no kungura ubumenyi bwa bwiza mbuto psd abakanyenzi mirongo ibiri n'abatandatu bashoboye gushyigikirwa birashingirwa intahe n'umufaso n'umugwiriza nkuru nziza jean wo muri komine bisoro intara Mwaro agira ati mbere yuko mfatwa mu mugongo niko igura ifu mu mugambi wacu pe esi esi de naho landima ibirayakweye bitarenze ibiri gusa n'imbuto zanje zikanhora kudandaza kubera ntarinzwi ariko kuva ntabwo bigufatwa mu mugongo n'icyo kigo kandi mayigitari zirenga zitanu nayo guhera mu kwezi kwa nyakanga amaze kwimbura itoni mirongo ibiri mirongo umunani na byo ibiri zibereye ku buringanire bwiye gitanu umunani bujyanye n'ibibano icyo kigo kiramaze no kuzana impinduka mu ntara ya rumunge aho bamaze gutanga inyigisho zijyanye n'iterambere ridakumira n'uburongozi bwiza buhereye mu ngo z'umwana vianney harongoye site busoro bwa mbere muri kumwe na rumunge abishinga intahe aho avuga ko izo nyigisho zatumye ahindura ingendo maze agafashanya n'umukanyizi we mbere akaba yarahegiye n'ibikorwa by'iterambere twabamenyesha ko icyo kigo gisanzwe gifasha mu guha akanove isi ndibwa gutanga ifumbire bita dorome mu ntara cumi na zina igihugu nayo izindi ntara imiryango igera ku bihumbi mirongo irindwi ikaba imaze kurunzwa inyigisho zo gutegura no guha akanove isi ndibwa mu ntara imbwi arizo iciritoke jumbura rurare rumonge rubanza makamba n'intara ya gitega. mu yindi nkuru rero tugiye guheretsa ko amaganga y'inkwavu ko ari menshi tuzayashorera hehe nta muburundi rahamaze igihe hakorwa isekereza ryo guhimiriza abantu kwijugukira korora inkwavu mu buryo bwa kijyambere bitangiye imbere abandi muri ubwo bworozi bavuga ko bahura n'intambamwe nyinshi mu gihe hageze ko bagurisha ibikomoka ku nkwavu aho twavuga nk'abaganga n'inyama byazo. umworozi w'inkwavu n'isitora nikuze hatiba tubwira ko hazubaho isoko ko bazudandaza amaganga y'inkwavu kandi tuzayikuramo amafaranga yo kwifashisha ariko si ko jagenzi mu bisanzwe aya maganga y'inkwavu niyo twabwirijwe kugurisha tugura ibifungurwa byazo dusanura cyane twubaka n'uburaro bwazo ba wanashaka tukanahemba nk’abakozi ariko si iko biri nta soko ihari akongera ati ku bisanzwe barundi benshi ntibijukire ubworozi bw’inkwavu kubera ko nta soko yazo babona niyo haba hari isoko ry'inyama z’inkwavu aborozi boga izi igishikarizwa korora inkwavu ariko gushika ubu uwo ari we wese ararindiriye kugira habanze harabe nimba mu by'ukuri uwo mugambi w'ubworozi bw'inkwavu hari icyo uzishyika ko zoba nawe waragize ikibazo cyo kubaho ushorerira amaganga cyane inyuma z'inkwavu zawe ntiricyo ushikiriza muri komande atarabakinguruke cyane banywanyi bacu mukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho kurimonesha kure yahuze n'iy'ubuzima sabe kugira ngo muze gucikwa naibindi tuza kubagezaho mu kanya gatoyi kari umunsi wose turaza kubana mu nkuru zivugwa mu bisata bigiye bitandukanye bane bahezagiri